Inilah dia garda terdepan sebuah kapal. Panjang-panjang alias labu-labu Mairi dan Leka. Sebelumnya kita udah pernah ngebahas, namanya itu adalah Bulbosbo. Bulbosbo ini kadang tersembunyi, kadang juga muncul. Dialah yang memecah ombak, mempercepat laju kapal, seperti mencari sesuatu. Apakah kapalnya pengen tanam-tanam ubi? Nah, ini dia, kadang muncul, kadang menghilang. Dan dia selalu berdiri tegap ke depan. Nah, kalau ini Bulbosbo khusus pemecah es. Modelnya itu lebih panjang ke depan dan didesain lebih kokoh karena menggunakan minyak lin dari Papua, tapi bale-bale aja. Bisa kalian lihat begitu kuatnya memecah es yang ada di lautan. Wah, kalau yang ini pasti jago banget buat tanam-tanam ubi.